Sicun tuchun ah atu bantukin caanṭha a ka zaangfahtu Bawipa a min ka thangṭhat. Hi tluk in a sunglawi tukmi caanṭha ka hmuh caah Bawipa cungah kaa lawm. Mah lawng si loin dawtnak taktak he mentor a ka tuahtu Pastor Chang zong tuchun ah upatnak ka pek ṭhan. Dawtnak taktak he a ka chawmbia pengtu Elriang cung zongah upatnak ka pek. Asiahcun Salm 100 kan kau hna la Salm 107. Salm 107 caang 20nak a nawlbia in a damter hna i thlan in a luatter hna a ti. Tuchun ah kan thawngṭha tlangtar ka duhmi cu zumhnak nun ti a si la. Kan nunnak ah Satan he kan i dohnak ah teinak kan hmuh hnga ding ahcun Pathian bia zumh in kan i thawk a hau. Salm 107 caang 20 ah a timi cu bia in a damter hna i thlan in a luatter hna a ti. Pathian thil ti khawhnak hi a bia in ai thawk lengmang. Na thinlung catlap ah Pathian bia ai ṭialmi in khuaruahharnak ai thawk lengmang. Pathian bia cu van in a rami thlaici bantuk a si. Cu van in a rami thlaici cu na thinlung ah cin a si tikah zumhnak kha a ṭhanter. I zumhnak in kan nun tikah cun pemh khawh. I zumhnak in a nungmi zumtu caah cun Khrih Jesuh chungah nawl a ngeihmi kha a hngalh. Sihmanhsehlaw zumhnak a ngei lomi nih cun Khrih Jesuh chungah nawl a ngeihmi kha a hngal ti lo. Tuzing ah hin kai lawmh tukmi tette zong ka khan cangmi a si ko nain nan hmaika khan ṭhan ka duh rih. Ka ṭa hi Kawlram ah a zaw le depression in a zaw. Kum khat chung deng a si. Mihrut bantuk kha a lo cang a dirhmun kha. Aw kha a thei peng. A ek a va ek ah khan a ek kha dek an ti le a ek kha an dehter. Voikhat cu ek in ti kha ding an ti le ek in ti zong cu a kut in a va suah le a va din. Cun Pathian kha chiatserh tiah an ti. I pa ṭhalo lawng te a kaan an chimter. Voikhat cu nam kha ai lak le amah le amah tiang thah ai tim. Ka nu nih a ka chawnh le a ṭap thluahmah. I zan hi ai hngilh kho bal lo. Ka nu nih na ṭa hi mihrut pei a lawh ko cang hi tiah a ka ti. Ka nu kha lehmi cu Bawipa sinah thla kan cam la tiah ka leh. Ka nu ka ṭa cu Bawipa nih a zaangfah lai le a dam te ko la tiah ka ti. Ka nu nih a caan a sau tuk cang tiah a ti. Pastor nu zong kha thlacam rak fial ve tiah ka ti le pastor nu zong ka fial ve. A rannak deuh ka van chim ko la le pastor nu nih thla a cam i a pekmi cu Luke dal hra cang 19 pakhatnak ah cu khawh cun Johan cakuat pakhatnak dal khat cang sarih cu hnu ah cun Bawipa thlacamnak cu hnu ah Jesuh Khrih thisen hlasak kha a si phun li a pek. Bawipa nih a zaangfah le amah zong zumhnak te hi nawl a ngai ve. A luan ciami zarh hnih ah khan Bawipa nih damnak a pek. A dam dih hirhiar. Tu zingkhau kan van i chawn ta. Atu tiang hin nikhat ah Bible cacang kha nazi paruk proclaim ka tuah peng rih a ka ti. Ka nu nih a dam cang le tlawmpal deuh van rel tiah van ti a ka ti. Tunai Salm 107 del 20 kan relmi ah khan a nawlbia in a damter hna thlan in a luatter hna tiah a ti. Thlarau damnak taktak le luatnak caah cun Jesuh Khrih chungah zumhnak kha a herh hmasami a si. Bawipa Jesuh cu damternak ṭhawnnak a ngei, luatter khawhnak ṭhawnnak a ngei, khamh khawhnak ṭhawnnak a ngei fawn. Sihmanhsehlaw cu vialte kan hmuh hnga ding ahcun zumhnak kha a herh. Pathian nih a kan tuahpiakmi vialte hi a vel thawng lawng tein an si dih. Sihmanhsehlaw zumhnak in kan co a herh. Ka van nawh rih Bawipa nih a kan tuahpiakmi vialte a vel thawng lawng tein an si dih. Sihmanhsehlaw zumhnak in cun kan co a herh ve. Cucaah cun zumhnak kan herh. Zaangfahnak tein Habakuk dal hnih cang li kan kau hna lai. Habakuk dal hnih cang li. Cun a bia cu hihi a si: A ṭha lomi cu a nung lai lo, sihmanhsehlaw a dingmi cu a nung lai. Pathian sinah zumhtlak a sinak thawngin a nung lai, a ti. Tunai Habakuk dal nih cang li nih a timi cu a dingmi hna cu zumhnak an nung lai tiah a ti. Zaangfahnak ten Rom dal 14 cang 20 le cang thum kan kau ṭhan hna lai. Rom dal 14 cang 20 le cang thum. Sihmanhsehlaw a eimi kha a ei tikah lungawṭawm in a ummi cu Pathian nih sual a phawt. Zeicahtiah a tuahmi cu zumhnak thawngin a si lo. Cu thil zeipaoh zumhnak thawngin tuah a si lomi cu sual a si. Tunai kan van relmi Rom dal 14 cang 20 le cang thum ah timi cu zeipaoh zumhnak thawngin tuah a si lomi cu sual a si tiah ti. Zaangfahnak in Hebrew dal 11 cang ruk kan kau ṭhan hna lai. Ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo. Zeicahtiah Pathian a fuhmi paohpaoh nih cun Pathian cu um i amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha an zumh awk a herh. Hebrew dal 11 cang 6 timi cu ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo tiah a ti. Zaangfahnak tein Marka thawngṭha dal 11 kan kau ṭhan hna lai. Marka thawngṭha dal 11 cang 20 le cang 2 kha ka rel lai. Jesuh nih a leh hna i Pathian kha zum ko u tiah a ti hna. Zaangfahnak tein Galati dal 3 cang 20 le cang 6 kan kau ṭhan hna lai. Galati dal 3 cang 20 le cang 6 Khrih Jesuh pehtlaihnak thawngin Pathian fa nan dihlak in nan si cu zumhnak thawngin a si. Hika ah tunai kan van relmi Galati dal 3 tlang 20 le cang 6 ah Bible nih timi cu Jesuh zumhnak thawngin Pathian fapa le fanu kan si tiah a ti. Hi vialte kan zoh tikah zeiruang ah dah Bible ca nih zumhnak hi a sunglawi tukmi sui he a tahchunh timi kha kan hmuh khawh. Zumhnak bantuk a man zeihmanh an um lo. Zumhnak lo in Pathian panh khawh si lo. Zumhnak lo in cun Pathian sinin zeihmanh hmuh khawh si lo. Zumhnak lo in cun Pathian lungton khawh si fawn lo. Cucaah cun zumhnak in a nungmi si kha kan cawn hrimhrim a herh. Kan pum hi hngalhnak phun nga a ngei. Kan mit in kan hmuhmi vialte sermi thil lawngte an si. Kan hna nih a theihmi serchommi thil lawngte kong kha an si. Kan tongh khawhmi, kan hnimh khawhmi, kan teh khawhmi sermi thil lawngte an si. Kan mit hmuh in cun buaibainak, temtuarnak asiloah a kan dawnkhantu thil lawngte kha kan hmuh khawh. Sihmanhsehlaw zumhnak mit nih cun zei bantuk thil kan ton hmanh ah kha hmun in chuah khawhnak lam kha kan hmuh khawh. Cucaah kan zumhnak ral cu kan pum in hngalhnak phunphun hna hi an rak si. Zumhnak in kan nun lo chung paohpaoh cu Satan hruainak uknak tangah khan kan um peng ko la. Zei hi dah kan thinlung hi ka van tahchunh la ti cun tahchunhnak pakhat te ka van lak la. Kan thinlung hi khual a tlawngmi motor, motor chungah motor a mongtu ṭhutnak bantuk khi a si. I cu a mongtu ṭhutnak hmun ah a ṭhumi paoh nih cun zei lam in dah a kal timi kha a khiah. I kha ṭhutnak ah khan lungawṭawmnak le zumhlonak kha cu ka hmun i a ṭhut cang ahcun zumhnak kha khoika dah a ṭhut ti lai? A tahchunhnak ah motor na ngei le mongh na duh hnga sinain na monghnak ding na ṭhutnak ah khan midang ṭhu hna sehlaw khoika dah na ṭhut la le na mongh khawh ti lai? Khoika dah ka kal la timi cu kha a mongtu nih khan bia a khiah ko la. Cucu kan thinlung he khan ka van tahchunh. E na thinlung ah lungawṭawmnak le zumhlonak kha a um ahcun a ṭhut cang ahcun zumhnak kha khoika dah a ṭhut ti lai? E na thinlung kha huatnak a ṭhut cang ahcun khoika dah dawtnak cu a ṭhut ti lai? Minung hngalhnak le fimnak nih thil a tuaktan dih cang ahcun Pathian fimnak nih zeitindah khua a khan khawh ti lai? Lungretheihnak nih na thinlung ka hmunhma a lak cang ahcun daihnak cu khoika dah aa dinh ti lai? Kha vialte ka zumhnak he an umṭi kho lo hmunkhat ah. Pathian fimnak le minung fimnak kha ai cawh kho lo. Huatnak le dawtnak an ṭhuṭi kho lo. Kan thinlung ah lungretheihnak le daihnak kha an ṭhuṭi kho lo. Pathian fimnak le minung fimnak kha an umṭi kho lo. Cucaah nangmah fimnak thlok in khua na tuaktan ahcun zeitindah Pathian fimnak nih khan a tuaktan ti lai? Cu ruang ahcun zumhnak hrimhrim in kan nun kha a herh. Vawlei thilri duhnak nih na thinlung kha hmunhma a rolh cang ahcun Jesuh Khrih cu khoika dah a ṭhut ti lai? Voikhat cu kan naunu pahnih bia ka ruah hna. Na thinlung ah Bawipa Jesuh i hmunhma nan pe kho hnga maw tiah bia ka hal hna. Atu kan nunmi hi kan i nuam tuk rih ee tiah an ka ti. Vawlei nuamhnak hi kan duh tuk rih, kan tlaihchan tuk rih caah chuah kan huam rih lo tiah an ka leh. E kha ka nau nu le pahnih hna thinlung ah khan vawlei taksa duhnak nih an thinlung ka hmunhma a lak cang, a ṭhut cang caah khan Jesuh Khrih cu ṭhutnak a ngei ti lo. A hlan ah hin lungretheihnak a rak ngei lengmang mi ka si. E ka thinlung ka lungretheihnak nih hmunhma a lak chung paohpaoh cu daihnak nih hmunhma a la kho bak lo. E atu cu Bawipa zaangfahnak thawng ka luat cang le ka thinlung ka daihnak nih hmunhma a lak cang caah khan lungretheihnak nih hmunhma a la kho ve ti lo. I zumhnak hi Khrihfa nun ah an telh chihmi a si lo. Zumhnak cu Khrihfa nunnak dihlak si. I mithmuh cu zumhnak a si lo. Nai a luan ciami ah khan kan naupa nih kan bia a rak ka ruah. Ah, ka u ah ka mit in miracle hi ka hmuh lo ahcun ka lawi ko la a ti. Ka hmuh lo cu ka zum kho bak lo a ti. Ka lehmi cu mithmuh cu zumhnak ai tel lo tiah ka leh. Mithmuh cu zumhnak si lo. Na theih zong zumhnak si lo. Tonghmi cu zumhnak a si ti lo. Zumhnak cu kan mit nih a hmuh khawh lomi, kan tongh khawh lomi, kan theih khawh lomi kha zumhnak cu an si. Cucaah cun zumhnak in a nungmi si ko hna usih tiah Jesuh Khrih min kan sawm hna. I zumhnak i nun cu a sunglawi bikmi si. Nihin ni thawk in zumhnak in kar ka hlang la, zumhnak ka nung la tiah bia a khiakmi si ding in Jesuh Khrih min kan sawm hna. Jesuh nih nan hmuh ahcun nan zumh la a kan ti lo. A kan timi cu nan zumh tikah nan hmuh la tiah a ti. Pathian thil ti khawhnak khuaruahnak kan hmuh khawh nakhnga ding cu kan zumh hmasa a herh. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh.